awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wanguyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wanguyera mdaliso mpasetu muluzani seyawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo muluzani seyawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo maawili aimamu amuna nikaziu omzimu wanguyera mdali. Ndi tsiku labwino la lero pamene tikufuna tiphunzireponso pa phunziro lina lokudza banja. Ndikupempheni kuti Baibulo lanu likhale pafupi cholemberaso komanso polembapo kuti zimene ziphunzitsana pano muzitha kulemba kuti nanunso muzitha kuziona pa nthawi ina. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Minjero Gondwe tikumbukira programu imene amatipatsira ndi Langa School Biblical Studies ku Mitundu. Langa School Biblical Studies akudziwitsa kuti atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba mchaka cha 2027 mu January kumaliza 2028 mu November. Skulu imeneyi ndi yaulere ili ku Lilongwe ku Mitundu kumene amaphunzitsa mamembala ampingo wa Khristu amuna. Akhale ndi certificate ya form 4 komanso akuzokhala kuti ali pabanja kapena sali pabanja. Mwina ndinu mwina ndina adziwitseni za uthenga umenewu. Komanso akudziwitsanso za msonkhano umene akonza mpingo wa Khristu pa 14 pa 15 mpaka pa 16 August chaka cha 2026. Ndi msonkhano umene ambiri mwina amadziwa machitika ndithu ndipo chaka chinonso ulipo. Mwina mufuna kudziwa zambiri zokhudza skulu imeneyi zokhudza msonkhano umenewu mukhoza kugwiritsa ntchito nambala 0822 766 018 kuti mudzathe kulumikizana kufotokozerani zokhudza program imeneyo mazo skulu imeneyo mazo msonkhano umenewu. Program imeneyi mukuzopeza pa tsamba lathu pa YouTube kungayang'ana Langa School Biblical Studies muzatopeza phunziro imeneyo mazo maphunziro ena ambiri amene angapitiriza kuthandizani moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero tifuna tiphunzireponso pa phunziro lathu la namba 28 pa phunziro lathu la banja. Tiphunzira pa chitsanzo chimene ambiri timachidziwa koma si chitsanzo chabwino komabe pali maphunziro abwino. Pa nkhani ya Samson ndi Delila. Phunziro limeneli kapena anthu awiri amenewa amatiphunzitsapo makamaka pa funso limene munthu ene odziliyankha kuti kodi pa zimene ndikuchitazi ndipindulapo chani. Mwina si funso limene angadzifunse munthu amene ali kale pa banja chifukwa mwina nthawi yodzifunsa imeneyo inatha. Inde akozodzifunsa koma akapeza yankho sungatuluke monso ngati yankho sugwirizana nalo. Koma mwina kwa amene sasali pa banja ndi funso labwino. Kodi zimene ndikupangazi banja imene ndifuna ndilowe ndi mkaziyo kapena ndi mwamuna ndidzapindula chani. Tikakamba zakupindula sitikamba zopindula chuma koma tikamba zopindula moyo wathu wauzimu. Kodi cholinga chimene ndikufunira banja chidzakwaniritsidwa. Kodi banja limene lidzathandiza kubwera pafupi ndi Mulungu kapena banja limene lidzathandiza ine kuchoka pafupi ndi Mulungu. Samson ndi Delila timamudziwa bwino anthu ambiri koma ambiri Samson timamudziwa. Samson ambiri timamudziwa ngati munthu amene anapanga zinthu zina zimene zili zodabwitsa. Choyamba chimene timachiona chimene anapanga ndi kupha mkango mu buku la Oweruza chapter 14. Koma imene chodabwitsa anali ndi makolo ake anangoti ndikhore apa pachire paja ngukumana ndi mkango ngupha kutsiya pomwepo kubwerera ukakumana ndi makolo ake mupitira ulendo wake osanenapo china chilichonse. Zimene zodabwitsa palibepo munthu amene angaphe mkango ali pa ulendo ndi makolo ake koma osauza chilichonse. Koma zimene anachita Samson. Chinthu chinanso chimene anachita ndi chani? Anauza anthu ena mwambi ngozoti mwambindu mukapeza tanthauzo lake munduuza ndipo amene adzatero ndidzampatsa mphatso. Koma mphatso kumene amakazitenga buku la Oweruza chapter 49 amapita pakati pa anthu ena ndi kukawapha kumeneko kuti apeze mphatso zimenezo zoti akapatse anthu aja. Zonsezo zodabwitsa munthu amene zimene anachita. Komanso pa Oweruza chapter 15
anakayatsa minda ya tirigu ya Afilisiti. Chimene anachita Samson amene anakagwira nkhandwe, anatenga nkhandwe kuzimangirira michira ija pakati pa nkuyikapo moto nkuyatsa. Nkhandwe zikamayenda zimayenda minda ya tirigu nkuyatsa minda ya tirigu ya Afilisiti yambiri kwambiri. Pamene Afilisiti ndi ana Israeli anali pa udani wakulu, koma munthu nkukapalamulanso kupanga zimenezi. Muweruza chapter 16 anakanyamula Geti. Geti limene amanyamula asilikali ambiri komwe ananyamula yekha ngweza ukalira ya kuphiri kuntunda. Zimene ali sanapukusa muru kuti zatheka bwanji gulu amene uchita zimene wachitasi. Koma ndi zimene anachita ndithu Samson ameneyi. Buku popita patsogolo Weruza chapter 16 tipapeza Samson anapha anthu 3,000 kuphatikizaponso yekha. Mu nyumba ina atangotsamira mapira nkukankha nyumba isoja kugwa kupha anthu 3,000. Ndoti tikati tizione zonse zimene anachitazi si munthu osewera naye ndithu. Ni munthu amene akutipatsa maphunziro abwino oti tiphunzirepo ndithu. Fa munthu amene anali munthu wamphamvu. Koma ngakhale anali ndi mphamvu anapanga ziganizo zina zimene zinawononga moyo wake. Ali ndi mphamvu ndithu koma ziganizo zake. Buku la Heberi chapter chake cha 11 ndi buku limene limakamba za anthu amene nthawi zambiri timangokamba kuti ma heroes of faith, anthu amene anapanga zinthu zazikulu zofuna kusonyeza chikhulupiriro chawo mwa Mulungu. Chapter 11 verse 32 mpaka verse 34 timapeza kuti Samson ameneyi nayenso anatchulidwamo. Anatchulidwamo bwanji pa verse 32? Samsoni, Yedifa, za Davidi ndi Samueli ndi aneneri. Akuti amene mwachikhulupiriro anagonjetsa maufumu, anachita chilungamo, analandira malonjezano, anatseka pakamwa mikango. Akuti Samson analinso mmodzi mwa iwo amene mwachikhulupiriro anapanga chinthu chodabwitsa kwambiri. Ndati ngakhale timuone weakness ina imene anali nayo, kufoka kumene anali nako, koma anali munthu amene mbali nayo sanachita chinthu chabwino. Ngakhale Samson anapanga zambiri zotere zothandiza ana Israeli, komabe tipeza kuti ndi chitsanzo chimene amuna ambiri tiyenera kuphunzirapo kuti lisadzadutse mwa iye. Kapena chitsanzo chosayenera kusiliramo kuti lidzakhala ngati iye. Pokhala munthu wamphamvu koma chimene chinamuwonongetsa ndi chani? Zisankho, ziganizo zake. Mukati muone buku la Loweruza tipeza kuti timaonamo kuti Samson ameneyi ndi Delila mu Weruza chapter 16 tipeza pankhani ya munthu ameneyi. Komanso tikapezamo mu zimene anachita ndi mkazi wina waku Timna mu chapter 14 mpaka chapter 15. Komanso ndi mkazi wina amene mu chapter 16 verse 1 wa Weruza amamutchula kuti mkazi wadama. Ndeti mukati muone choice, zisankho zakazi amene amasankha Samson zinali zovuta ndithu. Mkazi wadama anakasankha mkazi Delila, komanso anakasankha mkazi wina waku Timna. Mukati muone akazi onsewa analonena kuti chifukwa cha chisankho chake zimamuyika pa moyo wake pa chiopsezo. Koma zonsezi nchifukwa cha chani? Cha chisankho zake. Zitsanzo zakazi zimene iye amapeza zinamuyika moyo wake pa chiopsezo. Ndeti kuona anali munthu wamphamvu ndithu, koma ziganizo zimene amapanga zinamuyika pa chiopsezo. Ambiri tikamawerenga nkhani yake timadziwa amene anathera. Mu Weruza chapter chake cha 16 pa verse yake ya 1 akunena kuti ndipo Samsoni anamuka ku Gaza, naonako mkazi wadama, nalowana naye. Ambiri mkazi wadama ndi mkazi amene mwina chichewa cha masiku kukuza chito mkazi wa moyo wa uhule. Ndakuti Samson imene anachita chimenecho. Atapita kumene uja ku Gaza pakatikati pa Filisti anakapezapo mkazi ati Gaza anaona koma mkazi oyenera nduri koma mkazi amene ali wadama. Nthawi zina ukhoza utifunsanso masiku ano kunena kuti kodi pamene ufuna mkazi ndio ukapeza mkazi wadama, mkazi wa moyo wa uhule. Ndikwatira ameneyi kuti ukhoza panga chiganizo chabwino. Kodi utakhala ufuna kuti banja likhazikike ukhoza panga chiganizo cholondola. Sindikupeta ungakhala panga chiganizo cholondola, ndikupeta nanso mudziwa kuti sungakhala panga chiganizo cholondola. Koma ndi chiganizo chimene munthu anachita
ukaona pakazi onse kuti koma mkazi koma uri koma ameneyi. Koma chimene chili chosangalatsa ndi ichi. Mu chapter 14 pa verse ya 2 ndi verse ya 3 atapezanso mkazi wina verse 2 mpira kuti nakwera iye nauza atate wace ndi amayi wace nati ndapeza mkazi mtimna wa ana akazi a Filisti ndipo tsono munditengere uyu akhale mkazi wanga. Akuti atapita kwa pakati pa Filisti anakapezanso mkazi wina ndanapita koza makolo ake kuti ndapeza mkazi amene mukanditengere akhale mkazi wanga. Koma makolo ake anali pa verse 3 koma atate wace ndi amache ananena naye kuti palibe mkazi wa ana akazi a abale ako kapena mwa anthu a mtundu wanga onse kuti uwamuka kutenga mkazi wa Afilisti osadulidwawo. Nati Samson kwa atate wace nditengereni iye pakuti andikonda pamaso panga. Ndi makolo ake anati wapeza mkazi pakati pa Afilisti kuti ukapange chiganizo kuti pakati pa ana a Israeli sungapezepo mkazi wabwino. Kuti pakati pa mtundu wathu pano sungapezepo mkazi wabwino. Koma iye anati yayi ine amene ndakonda nduti ndamene. Ndoti Samson ngakhala amapanga ziganizo zimene amapangazi analipo anthu amene amamulangiza ndithu kuti ichi yayi ichi. Koma iye amati ndakonda ameneyi. Akuti ine amene ndakonda nduti ndamene. Ndikuti pali nthawi zina zimene anthu ena amapanga ziganizo zolakwika ifo walangiza palibe. Koma pali anthu ena amapanga ziganizo zolakwika olangiza alipo koma anakana kusalangizidwa. Uyu anali mmodzi amene anthu amamuuza ndithu kuti sungakatenge mkazi kumeneko, iwe tenga mkazi kuno chifukwa awa ndife anthu osiyana zochitika. Koma iye amati ineyo ndipitabe kumeneko. Mukati muonenso china chimene chili pamenepo poyankha pake Samson anayankha kuti nati Samson kwa atate wace nditengereni iye pakuti andikonda pamaso panga. Akuti munditengere amene kuti akuonetsa kuti ngwa chikondi pamaso panga. Koma chimene iye amayiwala udani umene unalipo pakati pa Israeli ndi Afilisti unali wokhazikika wakale wa magazi mwina tinganene choncho. Koma iye amati pamaso panga apa zili bwino ndikapita kumene kuja mkazi amandisamala ndalali ndi zinthu zambiri zimene amaona kuti mkazi amamukonda. Koma makolo ake amudza kuti usate. Koma iye akuti yayi. Ndiye kuti tikuona kunena kuti Samson anali ndi vuto pa ziganizo zake koma omulangiza anali alipo, omuuza zoyenera anali alipo. Sipanatenge nthawi pakazi atatu amene ana mkazi wadama uyu wamuona apayi komanso ndi Delila onsewo anali ndi zifundo zolakwika. Tikaona Delila ndi anthu akwawo amafuna ndithu njira yoti amuphere Samson. Ndi akwawo achanoti kuti kamuphere Samson tirani. Uja wapeza zasokonekera, wapeza wina wachigololo wadama uja zasokonekera, kila wakapezanso Delila amene nthawi zonse amakapeza akazi a mtundu olakwika amene panali udani ndi mtundu wakwawo. Anthu amamulangiza koma iye ananena kuti inetu ayi ine koma ndakonda kuti ndakonda ameneyi. Nthawi zina zimachitika anthu akamafuna kukwatira kapena kukwatiwa anthu ena amapatsa malangizo kuti mamuna amene wapezayi ndi chikhulupiriro chathu ngati banja silikatheka. Mkazi amene wapezayi ndi chikhulupiriro chathu kuti banja imene likavula. Bwanji utatere ndiye kwina amatopa ena amatakuva ena amanoti tipitirabe. Ndi akapitirira akapeza mavuto amasowa akulowera nazo tsopano chifukwa pachatena kutani iwe titakuuza. Koma uyu anakapeza Delila Samson amene ndapatapeza Delila anthu akufisa waotchera minda wapangira zinthu zambiri zoipa. Koma munthu amene tingatani naye kuti lithane naye ndati amene popeza akonda akazi a mtundu wathu tigwiritse ntchito mkazi amene ampeze. Buku la Oweruza chapter chake cha 16 atakumana ndi mkazi amene pa verse yake 4-5 komanso pa verse yake 7 anafika ndi njira yoyamba kuti amuthane naye Samson. Chifukwa kuti amayesera njira zambiri koma zimavuta. Pa verse yake chapter 16 verse yake 4-5 ndi mpaka 7 kuti ndipo pambuyo pache kunali kuti anakonda mkazi mchigwa cha Soreki dzina lache ndiye Delila. Ndipo akalonga Afilisti anamkwerera mkaziyo nanena naye unkope nuone umo muchokera mphamvu yache yayikulu ndi umo tingakhoze kutha khama kuti timange kunzuza ndipo tidzamupatsa
aliyense ndalama 110. Ndati akuluakulu ofisi anapita kwa Delila, wakonda iwe umukope ameneyi. Ndipo ukamukopa, Samson pali naye munthu wamphamvu kwambiri. Ukamukopa tofuna kuti ukalifufuzire kuti mphamvu zake zimachoka kuti. Ndati tikuona kuti anthu aoneka ngati akondana, Samson akuti ndikabona maso anga amandikonda, koma mkazi uja naye sakumukonda. Ndakuti upite ukamukope, ukamukopa tikaona kuti mphamvu zake zimachokera pati. Pa verse 6. Pamenepo Delila anati kwa Samson, ndikupempha undiuze umo uchokera mphamvu yako yayikulu ndi mmene angakumangire nacho kuti akuzunze. Nanena naye Samson, akandimanga nazo nsinga zatsopano 7 zosauma, ndidzakhala wofoka wakunga munthu wina. Ndakuti ngazi yanabira tatiuze kuti mphamvu zako zimachokera kuti. Anthu anakafuna kuzunza ngati ndamsana ndere mukati ngazotele mukati magi. Koma tikamaona musiwe zoti zinalephereka. Atamanga anadula anapulumuka anamenya Afilisti aja. Koyamba anakakhala mamuna wina anakati pano ndiferapo. Anthu afuna ndipha zero zawo sizili bwino. Koma anakhala bewo paja Samson. Chapter 16 verse 10 mpaka 12 anayesaso kachiwiri ndipo zoti zinalepherekaso. Chapter 16 verse 13 14 anayesaso kachitatu kummanga tsitsi zinakanikaso. Ndipo kazo cha madanda koma Yesu ndikuona bwanji sikunduza chilungamo. Ndifuna ruze chilungamo. Koma chimene amafuna anthu ndi chani? Akanena chilungamo amuphe Samson. Samson walangizidwa kuti iwe akazi awayi koma yapitirirabe koma afuna mupha. Chapter 16 verse 15 mpaka verse 17 akunena kuti pa verse 15 pamene pananena naye ukati bwanji ndikukonda osavana nane mtima wako, wandipusitsa karatu tsopano, osandiuza umo muchokera mphamvu yako yayikulu. Andingazi ati iweyo soma ndikonda ina koma ndikonda bozero ndiziro pano ndipusitsa karatu kuti mphamvu zako zimachokera kuti. Tatiuze. Verse 16 ndipo kunali popeza anamuumiriza masiku onse ndi mawu ake, nankakamiza moyo wake unavutika nkufuna kufa. Pomwepo anafotokozera mtima wake onse nanena naye, pamutu panga sipanapite lumo, pakuti ndine Nazari wa Mulungu chiyambire m'mimba ya mayi wanga. Ndi Samson anana ulula chisisiyeni. Ineyo mphamvu zino kuzipeze kuti mutu mwanga musinameteko. Kuchokera m'mimba ya mayi wanga ufika lero sinamete nchifake ndi mphamvu zimenezi. Zimene anachita Delila ndija anapita. Paja Delila analonjezedwa kuti ndalama kuchotsa iwale. Anapita kumene kuja kukauza anthu aja anabwera anamugwira nguthana naye. Samsoni anafa chifukwa cha bwenzi lake, chifukwa cha chiganizo zake. Izo ndi zimene anapeza pa banja pake. Anakamuchotsa maso, anasanduka choseweretsa tsopano. Chifukwa ndija zisankho zake sizinali zabwino. Pala anthu ambiri masiku ano amene somwina mabanja awo akuzunzika kwambiri. Akuligalira kuti koma nkanadziwa singanakwatana ndi kaziyo, nkanadziwa singanakwatana ndi mamuno. Koma zinachitika kale. Mwina anthu okulangizana analipo ndithu, koma simunamvere. Ndizo tsatira zake ziti ndi zimenezo. Samson mapiro wake chimene anapindula pa banja ndifa. Kodi ino zisankho zanu nzotani? Kodi akazi anu kapena amuna anu akuthandizani kupeza moyo kapena kupeza imfa? Ambiri amadzipha chifukwa cha nkhani za mabanja. Ambiri akudzipha chifukwa cha mavuto a mabanja pawo. Samsoni mkazi uja anamunena Samsoni katatu. Undinamiza chapter 16 verse 10, chapter 16 verse 13, chapter 16 verse 15. Zinali zoona kuti Samsoni amunamiza ndithu. Koma bena Yesu mkazi anali wabodza. Chifukwa pamene akadziwa chilungamo amuyike Samsoni m'mavuto. Koma china chitika ndi chani pamero pake? Samson ananenadi ndipo Samson anapeza mavuto. Kodi ifeyo tikaona mabuku la Oweruza chapter 16 verse ya 5 akunena kuti ndipo akalonga Afilisti anakweza mkaziyo nanena naye, unkope nuone kumene mphamvu zake zichokera, ndipo anamulonjeza kuti chani tidzakupatsa
aliyense ndalama 110. Ndalama zimene analonjeza amene papa mwina value yake pasuka ndikuzokhala ngati almost $48,000. Imene mwina ikayiphatikiza tikayipanga masamu sinda pa mtengo odziwika ndi pafupifupi $84 million kwacha. Imene anamulonjeza kuti ukatuza ukamunyengera mwamuna kwa ikutuza zona tizopasa $84 million. Ndimene ndalama ambiri imene mwina anthu wauzaso masiku ano akuzogulitsa amuna awo, akuzophetsa akazi awo chifukwa cha $80 million. Koma akuzopanga zimene zifake cha chikondi chenicheni alibe. Delila anagulitsa mwamuna wake ndi ndalama zimenezo. Chapter 18 verse 18. Delila anakwanitsa zofuna zawo ndipo ndalama zija anamupatsadi. Chapter 18 verse 18. Chapter 16 verse 21. Samson anachotsedwa maso nkuyikidwa ndende. Title chapter 16 verse 21. 16 verse 21 akunena kuti chani pa verse 21. Pamene Afilisti anagwira nankolowola maso nantsika naye ku Gaza namanga ndi maunyolo amkuwa nampereka mkaidi. Chiganizo chimene anapanga chinakapangitsidwa achotsedwe maso. Chiganizo chimene anapanga chinapangitsidwa akapezeke ndende. Chiganizo chimene anapanga chapter 16 verse 30 anapeza kuti wafa. Kwa iwo amene asali pa banja udzidzifunsa funso ili. Kodi ndikakwatirana ndi mwamuna uyu, ndikakwatirana ndi mkazi uyu, papeto pake ndidzapezapo chani? Tayankha kale kuti ngati funso loti udzapezapo chani unene kuti chani? Udziganiza kuti kodi banja lise likapangitsa kuti moyo wanga ukathe nsanga? Kodi banja lise likapangitsa kuti moyo wanga ndisakalowe ku moyo osatha? Kodi mwamuna amene mfuna kukwatirana naye mukungoona za chuma chokha? Samson chimene chinamufuna ndi amangoona za maonekedwe. Angona kuti mkazi uyu ngokugola aoneka pamaso amandikuona basi mkazi ndoti papeto pake chinachitika ndi cha anakapeza mavuto. Samson anakamva malangizo a makolo ake, mwina moyo wake sunakatha motero. Kodi inu chiganizo chimene mkazi mwapeza kuti mukwatirane naye mudzatha motani? Mudzatha ngati Samsoni? Zidzakutherani ngati Delila? Kapena zidzakutherani motani? Kwa ife amene tikili pa banja mwina tuona kuti ndakwatirana ndi mwamuna pena ndi mkazi amene afuna kutichotsa moyo wathu, kodi tikhoza zikoza bwanji? Kodi tiyankhulane nawo motani? Kodi tizikoze motani? Kodi akazi amene akwatirana ndi mwamuna amene ufuna tachotsere moyo wawo, kodi tuganiza bwanji? Samson ndi Delila akutiphunzitsa. Anthu tikamafuna kukwatira tiyambe tadzifunsa funso limeneli. Mkazi uyu kapena mwamuna uyu ndikakwatirana naye ndikapeza chani kumeneko? Kodi anthu akamatilangiza tikumava? Alipo achinyamata ambiri amene samva malangizo koma pero pake amakapeza zovuta. Tiphunzire mboni pa Samson ndi Delila. Pali phunziro lalikulu limene ife tingaphunzirepo kwa munthu amene anali wamphamvu opha mkango otani koma imene inamuphetsa nja ziganizo zake za pabanja. Basi munthu wamphamvu koma akapanga chiganizo chimenecho chimene chinamuphetsa, anthu omulangiza alipo. Izi zimene timafuna tione pa tsiku la lero, pa tsiku limene ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga tikuzogwiritsa ntchito namba 022 766 kufikiranso nthawi ina. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna mkazi mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna mkazi mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwa tisadamu ndi ava kalelo.
awiri aimamu